fẹ̀ṣẹ̀ wọ̀n. Ó fẹ̀ṣẹ̀ gbìn. Ayakata. Ayakoto. Yes, so na me be the Osina Nwata Broga, one of Ndi Bodo Biebo, one of Idoma land, Wakaja one Yoruba Kingdom, do Sunne Tani, one of Ebra land, Yemen, one of Igala land, Soje, one of Nupe land, Jagabon of Gbagi land, Damas and Hausawa of Hausa land, Mwala Idi, one of Fulani land, Mak, one of Ghana, Ghana Kingdom, the Magege, one of Kaka Kingdom, Malek, one of Idoma land, the Okporo, one of Sako Kingdom, the Chirigogo, one of Igede land, the Namshon of Tiv land, the Bade, one of Gwai land, just come honorable ambassador, Ape the Great. Na me be the Honorable Speaker of Ayakata Assembly on top Vision 92.1 FM, Abuja. Yes, so better people, I greet una. Many, many things dey happen, no be small thing. For those wey no know, na dem go talk say things no happen. But for those wey know, dem know say things dey happen. Every day, nine things dey happen. And the thing wey happen for inside we assembly this week, na we wan touch light. As we dey take do am, we dey always pick some tories dem from the tori wey we been bring come unu way on top we assembly every week. Yes, today we get some tori wey we go look, but that na after this chickeny break wey we wan go. So my name never change. I be Honorable Ambassador Ape the Great. Ó fẹ̀ṣẹ̀ wọ̀n. Ó fẹ̀ṣẹ̀ gbìn. Ayakata. Ayakoto. Una welcome back o. We don show, we don show. As I tell una, so many things dey happen this week o. The one wey shock me pass, one of the things wey really, really shock me, we hear say one woman, woman wey be say don marry for good 20 years, sotey God bless her with six children. Na so this woman talk say she no dey do again. Say she no dey marry again. You know, when I first hear this matter, I think say maybe she wan go marry another person. I think say maybe her husband matter no dey sweet am again. I think say the follow come by of the husband no dey even sweet am again. Not knowing say this woman talk say na Holy Spirit. Holy Spirit. Na the woman talk say she wan go marry. Say she don fall in love with the Holy Spirit. The thing shock me. E shock me. As I dey follow e talk so, the woman gather people. Just like say she dey do fresh wedding. Na dem come gather o. Dem gather for one place wey dem dey call Chelanga's Garden. I know say you go dey wonder say where this matter happen. The matter no happen for Naija o. The woman wey God don bless her with six good children. She marry for 20 good years. Na she talk say she no dey do again, say she wan go marry Holy Spirit. This woman comot from Makutano town inside West Pokot County for Kenya. Yes, na for Kenya na the matter happen. E shock me sha o. In fact, according to people wey be say dem dey for that area, dem say the thing ma shock dem. Dem say dem try talk to the woman, but the woman say lie lie o, say she don fall in love with Holy Spirit. The one wey come shock me pass be say the woman come organize pastor. The woman wey her name be Elizabeth Nalem. She come organize pastor, na so pastor come organize the event like say na real marriage. Na dem organize. We hear say people chop things, people flenjor. See the woman na, you know say as she be. You know, you see say the woman no be small pikin, abi? She don tear calendar. See as she be. Sotey pastor now come wed her, plus Holy Spirit. Madam, I hail o. No be small thing. You sure say na real Holy Spirit? Some people talk say, you sure say the woman never come person wey go dey run package with am every night. Her husband, wey him name be Joshua Nalem, he say he don beg her tire o, but the woman no gree. Say him himself sef no understand wetin dey happen. The woman say na Holy Spirit she wan go marry. Toh, madam, that na wetin you want be that. Congratulations. Ó fẹ̀ṣẹ̀ wọ̀n. Ó fẹ̀ṣẹ̀ gbìn. Ayakata. Ayakoto. Another matter wey shock me and my people this week, when the matter reach my assembly floor, e make me supply gbogbo supply onyonyo, I shout, "Oho!" You know say police na something wey be say everybody love. All of us, we love police, except you wey be say you get bad belle, na you no go like police. And we dey always pray make we police get good, good people wey go dey ginger the rest of us so that we go dey love them the more. After all, dem talk say police na your friend. But the one wey dey shock me pass be say some bad eggs still full inside police, and this na the case of one man for Oyo State wey don take gragra collect 100,000 naira from one innocent bros. And the one wey make me laugh be say the police people talk say the bros too fresh. Say na only Yahoo boy dey fresh like that. He say the guy too fresh. Na the police officer come use gragra collect 100,000 from this bros. As I dey follow you talk so, the policeman wey dem talk say im name na Benjamin Ben, na im commit this badness. The bros na wey dem collect im 100K dey shout, e dey cry, say see wetin dem do am o. Say on that beautiful day with im bros, dem just dey waka for that area, na so police people come stop dem as dem carry motor. Na dem say don show the police people all im papers, everything. According to this bros wey im name be Oluwaseun, he say the matter happen for Oluyole Divisional Police Headquarters. Na for there na the matter happen for Oyo State, inside Ibadan wey be the capital. Im talk say the matter happen unto say im just dey drive dey come with im bros, im junior brother. He say police come stop dem o for front of the station wey dey for Ring Road area. He say when dem stop am, im show dem everything, im with im brother. Dem say, "Ah, kai, dem no trust you, say e be like say na yahoo boy you be." He say toh, im don explain everything today, dem no still gree. Na so dem rush am. He say even the DPO dey involved for this matter. He say im don explain to dem say im na graduate of building technology, yet dem still treat am like say im na criminal. So tey dem force am take gragra collect 100K from this guy. He say dem first bill am 1 million. He say, "Eh, where e wan carry 1 million from?" Na so dem come dey price, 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 price till e reach 500K. Dem no still see am collect. Na im come talk say toh, im go fit arrange 100K give dem o. And im talk say im junior brother bin hold 100K wey e bin collect from him to go pay school fees for bank. He say even im phone sef, dem collect im phone, check am. He say im bin no wan give dem, but when dem come threaten am say, "If you no give us, then we go kill you and nothing go happen." Na im no get choice, he come pass im phone give dem. Na so dem take collect 100K from im body, come talk say im too fresh. He say im too fresh. Say how you go talk say you na building person you be, and you fresh like this, say na lie, na yahoo boy you be. That wey come make me laugh last last. He say after he don pay the money o, when he comot from there dey go, na so the police guy come still do am. "Come, oya, make I give you my number in case you get any wahala." I laugh. I say, how this man go chop liver? The number dey o. The number dey as I dey follow you talk so. He pass him number give this guy. Say in case the guy get wahala, make the guy reach out to am. See our police friend. You see as e be ba? E no even resemble policeman, e be like palm wine tapper. See him throat. You see say this guy go like liquor very, very well. He go like liquor like mad. If you know say you be like Benjamin, you better stop. Stop to dey use gragra collect money from innocent citizens. Police supposed to be we friend, no be we enemy. I no go call the number, make e no come be like say I over implicate the bros, but if you no change, next time na your number we go call. Commoting from there, make we waka go another tori wey shock us this week. Ó fẹ́ ṣẹ́ wọ̀n. Ó fẹ́ ṣẹ́ gbẹ̀n. Ayakata. Ayakoto. Yes, another matter wey sweet me this week. Our gallant officers, our gallant troops, we hear say no be small shege dem show those bad boys wey dem dey call ISWAP. ISWAP terrorists. Remember say na dem bin kpai Shekau. We never know whether Shekau don die sha o, because na three informate we get. One talk say Shekau wunjure. One talk say Shekau blow himself. Another one talk say Shekau shoot himself for chest. But at all at all, even if Shekau never die, Shekau don near death. But we no know. But at all at all, make e no come be like say we no believe. We know say Shekau don die by God's grace. Na wetin everybody dey pray for. Na. So that group wey kill am, wey dem dey call ISWAP, you know say dem bin dey drag territory, dem bin dey drag level. ISWAP dey form senior, Boko Haram dey form senior. Although all of them na Boko Haram dem first be before dem bin share some time ago. And ISWAP dem no dey attack ordinary people like me and you o. Na gallant officers, military, na dem dey always look for to attack. This week o, na so dem bin carry attack after dem bin don set ambush kpai some of we soldiers. Na dem come still chop liver again. Pack themselves, dem boku, enter Damboa town, make dem go attack we military. Na for there na military give dem. Dem collect. Dem collect. According to how we take hear am, We hear say the military guys dem kpai some of the members of the Islamic State West Africa Province, the one wey dem dey call ISWAP. Dem say dem kpai dem plenty o. Dem come even recover some of the gun trucks wey dem bin pack come say dem wan use fight with soldiers. Dem kpai dem, kpai dem. Make e no come be like say I pack all the people wey dem kpai come show you. Just see one of them. See person wey mama born, papa born, look himself sotey na crime he say wan dey commit, sotey wan come fight soldier. No be liver be that? So see as he lie down, e dey one of them. No be only him o, dem kpai dem plenty, and this na just one out of the plenty wey dem kpai. Anyhow, we just pray and we dey always wish our gallant troops all the best. So if you dey outside, remember to always pray for the military. Dem need your prayer. Dem need your prayer so that dem go fit succeed this fight. Make we comot from there. Make we look another matter wey happen this week. All right. Another matter wey, okay. Ó fẹ́ ṣẹ́ wọ̀n. Ó fẹ́ ṣẹ́ gbẹ̀n. Ayakata. Ayakoto. Hey! Make we tell am. Make we tell am. Make we tell this oga. Oboko boko rakpo. Ah! E dey shock me. Kidnapping wey still dey reign. Banditry wey dem no dey let people drink water drop cup. Banditry no dey happen for only Northwest again o, the thing now, e don dey all everywhere. No be me and you dey wey dey talk say for Niger State now, no be beans? Sotey dem dey even negotiate, dem dey pay tax for some places. So, Oga Isa Pantami, wey be the minister on top communications plus digital economy matter, im come talk say since when im become minister, when im enter the office, e say because of that idea wey im bring, say make dem do NIN, that national identification number, wey dem force people make dem do so. E say the thing don reduce kidnapping, don reduce banditry to wetin oyibo dey call its barest minimum. E say now the crime no much again o. E say before now, people dey use unregistered SIM card dey take commit all this badness, but now banditry, e don reduce well well. Kidnapping, e don reduce well well. That na wetin Oga Isa Pantami talk be that o. But Oga, make we tell you, you sure? You sure say you wan know how the matter dey be for inside we country so? The truth be say, it's either Oga no dey Naija or maybe he no know. But na on Thursday, that na on Thursday, the June the 3rd, na Oga yarn this matter as im dey explain some of the things wey im don achieve since wey im enter office from 2019, wey dem give am the position. According to am, e say when dem give am the position newly, im come, im see plenty things, say things dey happen. But when im come bring that idea, say make dem link NIN to SIM card, e say na im that whole rubbish of kidnapping, banditry, and so all of them take reduce to its barest minimum. Ó fẹ́ ṣẹ́ wọ̀n. Ó fẹ́ ṣẹ́ gbẹ̀n. Ayakata. Ayakoto. Okay, another matter wey shock me this week na one soldier dem talk say the soldier commit suicide. E no just commit suicide o, e go kpai one custom officer. This matter happen for Seme border, according to how we take hear am. The Nigerian soldier, dem say e kill himself, take him own life after he kill his custom officer. Na alcohol na im cause this one o. Na alcohol na im cause this one. According to how we take hear am, we hear say this bros wey be lance corporal, dem say na for Northeast im bin dey before dey fight o, but e get as e come dey behave for there. Na dem come reason for there say e be like say blood don dey too tire am to see, make dem push am go place wey be say e go relax small. As I dey follow you talk so, this guy wey dem push come 243 Rese Battalion for Ibereko, Badagry. Lance Corporal Mahmood Suleiman na im be name. Na on that beautiful day, dem say e come kpom, meaning say e don drink plenty alcohol. As e come dey drunk, na im superior come see am. Say, "Kai, this guy dey drunk," and he carry gun. Na dem try to collect the gun from am o. Dem say dem try, dem try. Dem no know say e don already conk the gun. As e don already cock the gun keep, na dem dey try collect the gun from am. He say Suleiman go leave gun o. Suleiman say lie lie, he no dey leave the gun. He no gree leave gun o. Na so dem drag gun, drag gun, drag gun, drag gun, drag gun till the next thing na poi! You know say bullet no get friend, e no get enemy. Na so the bullet just waka jeje go meet the innocent custom officer. Na so e take kill this custom officer o, inspector of custom, CN Walter, na im be the man name. Dem rush the man go hospital for Badagry General Hospital. Na there dem talk say the man kpai. Immediately this bros hear say this man don kpai so, na so himself carry gun face himself as him eye clear. Kpai! Na so he kill himself. I don beg una tire say if you dey on uniform, no drink. No dey give us shame. Dem go dey on uniform, both police o, soldier o, una go dey on uniform, una go dey drink. Una dey give us shame. If you dey on uniform, no drink. If you want to drink, drink on a normal day. No be when you dey on our uniform. If you wear our uniform, no drink, because you carry gun. And once you don high, you no fit control yourself again. Anything can happen. No go put yourself for problem. No go put yourself for wetin? For problem. God no go shame us. Ó fẹ́ ṣẹ́ wọ̀n. Ó fẹ́ ṣẹ́ gbẹ̀n. Ayakata. Ayakoto. All right, then na how the matter take be today. I hope say I go still dey with una next week by the grace of Almighty God dey wey tanda gidigba for heaven. Until then, make you no forget to go follow us for Facebook. Our Facebook page na Ayakata Assembly. Of course, go subscribe we YouTube page. Our YouTube page na Ayakata Community TV. And make you no forget to listen to me on top Vision 92.1 FM every day. The time na 7 p.m. every weekday from Monday to Friday. My name never still change. Follow me on top Instagram at Honourable On Air. I be Honourable Apedi Great. Thank you sake of say you watch us today. Until next week, e go be. Ó fẹ́ ṣẹ́ wọ̀n. Ó fẹ́ ṣẹ́ gbẹ̀n. Ayakata. Ayakoto.